Keskkonnateadlikkuse programm on osa keskkonnaprogrammist ning toetuse taotlemine ja projektide elluviimine toimub vastavalt keskkonnaprogrammi reeglitele ning keskkonnaministri määrusele. Programmi eesmärgid ja toetatavad tegevused sätestatakse keskkonnaministri määrusega. Igal aastal toetuseks suunatav rahasumma on erinev, sest see sõltub otseselt laekuvatest keskkonnatasudest. Teisipäeval toimus Ida-Viru maavalitsuse saalis infopäev, millest täpsemalt räägib keskkonnainvesteeringute keskuse Ida-Viru projekti spetsialist Bruno Uustal. Praegust on just väga hea võimalus taudelda lihtsustatud vormi järgi toetuste õppe reiside tegemiseks. Meie keskus eraldab igale klassile aastas kahekordse võimaluse käia kusagil loodushariduskeskustes. Me toetame neid reise 300 euroga aastas, et saaks käia vähemalt kahes keskuses omandamas kahte programmi. Ma arvan, et see on koolidele väga hea võimalus anda lastele võimaluse osaleda õues õppes, tundma õppida koduma loodust ja probleeme, mis on seotud looduses viibimisega, looduses käitumisega, looduse hoidmisega. Mis on taotluse esitamise tähtaeg? Taotluse esitamise tähtaeg on 17. veebruar. Kui aktiivselt osalevad taotluste esitamisel Kohtla-Järve koolid? Ma pean ütlema, et Kohtla-Järve koolid on küll osalenud varemalt taotluste esitamises, kuid kasvuruumi on. Samas tahaks kiita lasteaedu, kes on täiesti iseseisvalt neid taotlusi kikki esitanud ja nende kogemus on täiesti märkimisväärne selles osas. Keskkonnateadlikkuse programmis toetatakse 4 tegevussuunda. Organisatsioonide, sealhulgas haridusasutuste keskkonnasäästlikuks toimimiseks toetatakse mitteformaalse keskkonnajuhtimissüsteemi rakendamisega seotud tegevusi. Täiskasvanute ja perede keskkonnasäästlike tarbimisharjumuste kujundamist või ökoloogilise tasakaalu tundma õppimist. Üldharidussüsteemi õpilastes keskkonnasäästlike tarbimisharjumuste kujundamist ja ökoloogilise tasakaalu tundma õppimist ja keskkonnasäästlike tarbimisharjumusi kujundavate ja ökoloogiliste tasakaalu olemust selgitavate teabekandjate loomist.